En hoi bóle ebabe hañder de, bilak dóri dóri, bilak dóri dóri hañder. Ma morile zilla maiyafuainde hañde, baf morile zilla hañde, en gorí bilak dóri dóri hañder. Maiyafua hoó de, ó Allah, beci morotfuainde zena gorílam, fottí morotfuainde añáre thatthai mozaki gorí gorí añáre háñsa mata goríto, kelaito, bibinno zagat gorí dóri dóri añáre kelaito, háñsa mata goríto. Aziya Allar buzurg íba zodi mosollar céçat boi añáre hañder de óile, íba no ki añár dustó? Ó Sulaiman bin Yasar, aziya te guná no goijjóm, añáre ekka maf gorí do, Allar hañsé añí gunagar bondilla ekka maf só. Subhanallah. E maiyafua íbaye uggúa bála maincór suhbotot boicce mottor, zibon bór zena goijjíl de maiyafua zenattún ruki giya. Sulaiman bin Yasar hoó de, ó Allah, aziya zodi maiyafua bóle zena gorítam, añáttu to jonnotor naz o niyamottún mahárum ówa foitto. Uá goi manúic uno juwan accíl. Ekkale ó juwan bái rastat boi táikko de ó bái, duwanor siçot boi táikko de bái ain. Añáttu yó ek din no ek din sul fagi zaibo, dari fagi zaibo. Cómoi íba yó añáttu naibo. Cómoi íba no aite ekkán juwanire kodor goró. Ó musolman bái bondú, Allar poigambore formadde, ze hone ki aiyé 1 gónta ba 2 gónta cómoi Kuran edde hadisor mojlisor mazé boiyóre, Allah zen boro, nobi zen boro, Kuran en boro, Allah zen boro, Kuran boro, poigambor zendilla boro, poigambor hadis endilla boro, en buziyóre zodi nizor cómore kurbani di, 1 gónta cómoi ba 2 gónta cómoi Kuran hadisor mojlisot boiyé de óile, Allar poigambore formadde, manúic íbar amolnamar mazé raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, hedin sowab leki dibo. Alhamdulillah. Ei hísafe Allah tabaraka wa taala añí edde onore Kuran hadisor mojlisor mazé aiyóre Kuran hadisor hotáre fúni faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Añí eto onorar decítta fua, onorar faijja fua. Añí eçé dawot dile añáre lamba cíya hás gorí añáttu beci kúci lage. Kiyá añár bafor boccá manúic dekíyum, añár faijja manúic dekíyum, añáttu beci kúci lage. Añí endilla ekhelas sáte añár bammar fúañijja, añár bafor fúañijjar manúicor cehera saibólla beci aiyí añí ekhelas sáte. Etálla añí zen ekhelas loi onoráre saibólla aiccí, onoráttu endilla ki nohó, duane dane boói no táki, murubbi keram ól hás gorí mosídot aiyóre zodi Kuran hádisor hotá fúnile, incáallah summa incáallah óito fare mojlis yíanoré Allah pake zoriya banai añí edde onor zibonor guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah pak tabaraka wa taala añárar decítta bacítta zedún dengóijja bangóijja, Manziri kulor, Asombor, Boddoijja kulor, ín beggín añárar átara fora. Ar Azar bilor manúic, Siyonsor, ín beggún odor manúic no né, bái bái no né beggún. Allah añára beggúnore Allar dinor usule mozbutir sáte dóri, moot foijjonto Allar ibadot gorí duniyattú zai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Allar poigambore formadde, honó uggwá musolmanor balega maiyafua, morotfua, ó bazi, hayat asé de thaim yíanor mazé ekbar subhanallah foriba, ekbar bana hobar. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin ma boinain ól, añí edde onor keén dam asé Allar nozdikor mazé? Ó bazi, báiyoré báiyoré dam nodir duniyair mazé, boinoré boine dam nodir duwa. Ar zuban yíanor hoilla dam soiya, honókiya bóle ekbar subhanallah foribo, manúic íballá jonnotor mazé uggwá angur gas toiyar goríbo. Alhamdulillah. Ó musolman bái boin ól, waz fora dile hottó laf soiya, eçé zedún manúic boicce, manúic ún 2 gónta ba 3 gónta ba 1.5 gónta foijjonto gibot goráttun, layani hotáttun basi tákibo, no táibo? Zettó mazé 2 gónta cómoi otóba 1.5 gónta cómoi layani hotáttu basi tákiba, yíanor zoriya banai, 2 gónta de 1.5 góntar zoriya banai, raite rait bór ibadot goille zedin sowab ó, hedin sowab añí edde onor amolnamat leki dibo. Alhamdulillah. Allah pak añára beggúnore Kuran hádisor mojlisor kodordani gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Waz te kisman ói giyé, macállah, alhamdulillah. Añár cóño báiye to bála gorí waz onora nomazor sombonde mul ziyán, Islamor mul ziyán yián hoói félaiye. Aññí kessú onore Allar Kuranottú uggúa bana uggúa ayat córif telawot goijjí, Rosulor hádisottú uggúa, ogona hádisottú uggúa hádis córif telawot goijjí. Aññí ayat córif foijjí de íbar mazé eéñte ayat baiththá óile bicí hotá ainní. Onora cúndor gorí fúni faro de óile incállah, ekhlás sáte fúnile onorálla laf óibo incállah, duniyait de ahératot faida óibo. Ekhlás sáte fúni faribá incállah. Allah Kuran pakor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ó imandar manúic ól, zedún hoijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolima foijjé de maincóre Allah pake eén uggúa ain bukor mazé imandarore dhak dedde, ze ain buk íbare ozu sára dóri no fare, meçir mazé eri no fare, musolman báiyain ól. Endilla ki no hoó, bibinno zagat eri no fare, era foillé yó matár uore era fore. Eén uggúa ain buk zibár nam Kuran, Kuran córifor mazé Allah pake imandar hoódde, imandar manúic ól. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó imandar manúic ól, diyan di fúno onora, faida óibo incállah. Ó imandar manúic ól, tuáñrar imane faida dibo. Iman anaye, iman ainno de yíane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Tuáñrattún hokkán ham gora foribo. Tinnán ham ba sairgán ham ayat ibár mazé Allar bonda, mumen bondare cíkka dedde, nejat duniyaittún jahannamottú basi jonnot foijjonto foóñsi fare de. Eén eén amol hodin Allah pake Allar bondare ayat ibár mazé cíkai der. Ze honó uggúa musolmanor balega maiyafua morotfuaye ayat ibá mutabek amol goribo, maiyafua morotfua mori bade suza jonnotot zaibo. Alhamdulillah. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó imandar manúic ól, tuáñra ek bái arek báiyor dormiyanor mazé ek báiyor malore arek báiye dhahaiti gorí batel dormo loi, endilla ki no hoó ejazot sára bebohár no goijjó. Ek báiyor malore arek báiye lutmar no goijjó, ejazot sára bebohár no goijjó, córiyotor belain gorí bebohár no goijjó. Ziyán bebohár goródde óile ek báiyor mal arek báiye zodi hái felódde óile, dhahaiti gorí háile hoó, sulai háile hoó, suri gorí háile hoó, eéngori zodi háiyo de eéngori no háibolla imandarore Allah pake mana gorér. Ó imandar manúic ól, musolman óile ek báiyor malore arek báiyottún lutmar no gora foribo. Ek báiyor malore arek báiyottún endilla bisar diyóre dhahait lagai di lutmar no gora foribo musolman óile. Endilla zodi boniyóre afosor mazé ek báiyore zodi arek báiye zodi kodor goijjó de óile, toi tuáñr iman anaye, tuáñr iman yíane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Jonnot foijjonto foóñsai dibo de iman anaye, ek báiyor malore zodi arek báiye zodi córiyot onuzai bebohár goijjó de óile. Zodi yar belain bebohár goille ká, onore jahannam foijjonto foóñsai dibo. Iman yíane faida no dibo. Afosor mazé aññí edde onore Allah pake mana gorédde, ek báiyor malore arek báiye ejazot sára bebohár no goittó. A musolman báiyain de, duniyair mazé cúndor gorí soli faribálla, duniyair mazé foicáwala bonibálla, thiañwala hoibálla buli, gura gura masum baiccáre dóri dóri kidnap goríyaré besi feler, asé né? E musolmanor juwan, tuáñttu zodi Allar dhor kolofor mazé tákito, Ek musolman báiye arek musolman báire besiyóre duniyar mazé foicá ola hoibálla, eén gorí thiañ ola bonibálla cesta no goittó. Ó musolman bái bondú ól, eén eén manúic ólor tánadde ejazot sára honó uggwá maincóre hodin amanotor cis rakát diyé dóro. Amanotor cis ín musolman hísafe, bái hísafe rakát diyé de amanot rakíbo buli. Zendilla diyé endilla rakát diyé de manúic íba no raké. No raké de óile tuñí ek báiyor maloré arek bái eba ejazot sára bebohár goijjó de óile tuáñr iman anaye tuáñre faida no dibo. Allah formadde imane faida dibo, imane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Ek báiyor maloré arek báiye ejazot sára bebohár zodi no goró de óile, ejazot loi bebohár goró de óile, báiyottún ejazot loi, toi tuáñr iman anaye tuáñre faida dibo. Ehón bortoman zomanar mazé ayator tofsiror mazé lekér, ayator tofsiror mazé lekér de honó uggwá musolman bái ar uggwá musolman báiyore gáñthit lagai di, bibinno zagar mazé lagai di, gunar no felaiyó. Ek báiyor gunar, ek báiyor thiañre arek báiye beza hóssa no gorabaiyó. Eilla zodi goraiyó de óile tuáñr iman anaye tuáñre honódin faida no dibo. Aró tofsiror mazé lekér de bazi tuáñre decór zimmadar banaiyé, decór mazé tuáñre neta banaiyé de óile, ó neta báiyain ól, zedún ek báiye arek báire bisar gorédde báiyain asé, bisar goríbar cót ek báiyottún arek báiye endilla bisar gorí dilé yó, ítarattún thiañ no lowa foribó. Musolman hísafe, musolman bái hísafe bisar gorí diya foribó. Taráttu zodi thiañ loiyé de óile, loiyé de thiañ diyé de manúic íbar zodi dillán zodi naraz óiye de óile, ó manúic, bisar goijjó de manúic, tuáñr imane tuáñre honódin faida no dibo. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Batel torika loiyóre, Allah naraz óde e torika loi ek báiyor maloré arek báiye loutmal no goijjó. Hás gorí bortoman zomanar mazé, fi zomanar mazé ín bicí soler. Ek zagar mazé añár hañsé ekkán uggwá maincé bisar diyé de, "Huzur, añár uggwá cúddor afon more etthigol conna rakát dilam, añár zamai yó Bormar mazé mara giyé, ebar cómot mazé guli mari mari félaiyé, etthigol conna accíl de honókiya honó fotóttu hári loibó né, añár uggwá mammar cúddor bái more etthigol conna rakát dilam, rakát diyé de thík asé, mamur hañsé añí conna yián magito giyír ar, hóde tui hoóñtte diyódde?" En hoiré no de hoiré misá maitté huzur. En hoi zettót mazé bisar diyé, maiyafuaré hoilam de, "Ó maiyafua, óne sobor goró, íbaye zodi háthi tuáñr mal yián zodi hái féladde óile, kiyamotor maçor mazé kobul óiye de endilla naki tuáñre diya foribó. Kobul óiye de endilla naki di féla foribó fotiyolare." إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Hái faribó, Allah formadde, tuáñra afosor mazé rozamondi sáte besa kinar maiddome endilla ek báiyor maloré arek báiye bebohár gorí faribó. Mesal, íbaye kura besedde dóro, oinno mal besedde dóro, añí thiañ loi gelam, onor kura ki dóre besa kezi, eto thiañ, en hoi zodi besoiya de kinoiya razi ói de óile thiañ foicá diyóre, ektór mazé ek báiyor maloré arek báiye bebohár gorí faribó. Kiyá razi ói de tolla? Besa kinar maiddome bebohár gorí faribó, besa kina sára dhahaiti gorí musolman báiyain ól ek báiyor maloré arek báiye bebohár gorí no faribó. Goijjé de óile eilla iman anaye tuáñre honódin faida no dibó. Ó musolman báiyain ól, foriyar hók, Allar foigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar foigambore formadde, zar bútore, zar jisimman hárami bebsa loiyóre torun óiye, lalon falon óiye, zar jisimor bútore hárami ciz golibo, jisim yián bóle jonnotor mazé no zaibo. Yián jonnotor mazé dahél no goríbo, manúic íba jonnotor mazé no zaibo. Étolla Allah formadde, ek bái ar ek báir malore ejazot sára bebohár no goijjó. Gorí bade thík asé, besa kinar maiddome, besa kinar maiddome gorí faribá. Ó sodori bebsa goredde manúic ól, ó besa kina goredde manúic ól, honókiya bóle endilla sairgán ciz hoiyóre besa kina goríbo, sairgán ciz rakíyóre sodori bebsa goríbo, manúic íba honódin sodorir mazé laf no faibo. Ek lombor mazé sodori bebsa goredde manúic ól, ayator tofsiror mazé lekédde, honó uggwá maincé sodori goredde báiye, honó uggwá maincóttu mal kinto giyé, añárar Bormar mazé fano boro dil duwa, gúnar agat zaito fan kinibálla lagbe. Eçé zodi mal kinibar cót zodi iín to háram mal, en hoi zodi sodorjaye kinné dóile, ó sodorja bái, onor sodorir mazé bóle honódin borkot no óibo. Maincór mal kinite hóraf hoiyóre kinon, ek lombor. Honókiya háram mal hoi kinibo, kintu gom mal sodori goríballá. E sodori bebsa goredde manúic ól, tuáñr sodorir mazé honódin borkot no óibo. Kine de mane hodin hóraf, ere hode, 3-4 kezi, 5 kezi foijjonto borbad zaibo. Eddur di félo. En hoi hodin no lo, iyan. Dutiya lombor mazé besite tarik gorí beson, zare homal, en bala háile buziba, hosra tosra besi dite rahe na, háile buziba de. Iyan mane ki? Háile buziba, gola utaileo buzibo, moza óileo buziba, hodde ere dorori nai. Ken salak hotá, salaki gorí bese de. Háile buziba. Mas besaiyó háile buziba, beci zare ho mas. En hoi zodi nizor malot tarik bori zodi mal bese dóile, ó bebsa goredde manúic ól, añí hoidde no, tofsiror mazé lekédde, Allar foigambore formaiyé de, manúic íbar sodorir mazé bóle honódin borkot no óibo. Diyan faiyó na? Tin lombor mazé dúka di mal beson, Bormar mazé accíl de fúana moris kini biza meçir mazé bilai dito, dito na? Musolman bái bondú ól, Allar foigambore sodorjar hotá ki hoó soiya? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر صدوق الأمين. Amanotdar sodorjar hotá Allar foigambore 1400 bosór age hoi diye, hoi giyé de. مع النبيين والصديقين والشهداء. Aiyédde hélla kiyamotor maçor mazé nizor fuaye, nizor bibiye honókiya sinno no dibo de thaimot, one bebsa goilleyó, hór besiliyo, fan besiliyo, córiyot onuzai zodi bebsa goijjó dóile, aiyédde hélla kiyamotor maçor mazé manúic unore hácor bóle nobir fúañti goríbo. Alhamdulillah. Cóhid ókkolor fúañti goríbo, siddikin ókkolor fúañti tarár hácor goríbo. One zodi hóror kundaingot boi tákileyó, fanor duanor mazé boi tákileyó, masor duanot boi tákileyó, torharir duanot boi tákileyó, onor sodorigan zodi endilla córiyot onuzai, córiyot mutabek ói dóile, aiyédde hélla kiyamotor maçor mazé sodorja beggún nobir fúañti hácor óibo. Alhamdulillah. Zodi córiyotor belain zodi besa kina goijjó dóile musolman bái bondú ól, ó sodori bebsa goredde manúic ól, Allar foigambore formadde, التاجر, ze honó uggwá manúic sodori bebsa goríbo, en sodori bebsa goríbo de, ze sodorir mazé misá asá hoi hoiyóre tin fabare cer banai besibo, endilla ki no hoó, fañs fabare 150 riyal besibo, endilla maincóre bóle kiyamotor maçor mazé hácor goríbo de Allar foigambore formadde fujjara. Fajer ókkolor fúañti, fujjar ókkolor fúañti, ze fajer ókkolore Allah pake jahannamot dibo, itarar fúañti duplicate gorí mal bese de, ítarare hácor goríbo. Ar uggwá hádisor mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غش فليس منا. Allar foigambor formadde, ze honikka duplicate gorí mal besibo, fuana moris kini biza meçir mazé bisaiyóre, tin fabare cer banaiyóre besibo, manúic íba Allar foigamboror ummotor bútore no óibo. Ó bebsa gorédde báiyain ól, bebsa gorí zanile nobir fúañti hácor óibo, nobir fúañti boithók faiba. Bebsa zodi gorí no zanodde óile fujjar ókkolor fúañti boithók faiba. Tin lombor or mazé dúka diyóre mal beson. Añár iín zaré hoó mal, añár iín háile buzíbi dé. Eén hoói hoói zodi héda diyóre dúka di mal beccó de óile, manúic íba zeto códori bebsa goríbo gorók, íbar códorir mazé honódin borkot no óibo. Sair lombor or mazé Allar foigambor formadde, ze honikka bebsa goré thík asé, honókiyaye zodi són gorí gorí mal beccé de óile Allar kosóm iín endilla gom de yá, eén hoói hoói són gorí gorí mal besibo, códori yíanor mazé bóle honódin borkot no óibo. Yá són goré na? Ó mare, bebsa dóri hoóidde yá, tiyar baksu dóri hoóidde yá, eén hoói són gorí gorí bese. Ze honikka són gorí gorí mal besibo, mal iínor mazé honódin laf no óibo. Etolla códori bebsa goríte córiyot onuzai zodi bebsa goré de óile, manúic íbar olfo tiyar mazé Allah pake bicí bicí borkot dibo. Olfo tiya bicí borkot dibo. Etolla musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, Allar foigambore formadde, añí edde zodi ek báiyor mal arek báiye bebohár gorí faijjóm de, besa kina uzu zai, eéngorí zodi bebohár goijjí de óile, edde ailla kiyamotor maçor mazé nobir fúañti Allah pake añí edde onor hácor goríbo. Allah formadde, tuáñra bisar goríte adol hísabe bisar gorá foribó. Ek báiyor maloré arek báiye nuksani goijjó de óile, tuáñr iman anaye tuáñre honódin faida no dibo. Ó musolman bái bondú ól, Allah paker decór neta banai thík asé, bisar asar goríte gorib tuáñgor no basi añí edde onottún bisar gorá foribó. Zodi bisar goríbar cót thiañ dóijji de óile, thiañ doiya zodi naras óiye de óile, tuáñr loi Allah naras ói zaibo. Ó musolman bái bondú ól, Boni Israilor zomanar mazé tinnúa bóle baccá accíl. Hó baccá? Tinnúa. Allah bóle uggúa furistare maincór cokol banai zominot di feçai. E baccá unoré forikká goríbolla. Saádde bóle uggúa maincé furista íba zominor mazé aiccé mottor, uggúa maincé bóle gaigor uggúa faní hábaito ni. Sórar mazé, añárar boddoijja hál dóro. Sórar mazé, hálor mazé faní hábaito logiyé, gai goru íbar fúañti bóle uggúa goru só asé. Faní hábar de thaimor mazé furista íba foóñiccé insánor cokole. Íba bóle uggúa gura loi aiccé. Asé mazé montor uggúa foijjér ar goru só zibá asé uwá, íba bóle gurar fisé fisé zargói. Kiyór fisé fisé zadde? No matedde. Gurar fisé fisé. Manúic íba hoódde, añár goru só hoçé loi zargói, añár goru só hoçé loi zargói. Furista íba hoódde, insánor cokole aiccé de uwá, íba hoódde, íba tor goru só noó, íba añár gura só, íba añár guraye biyaiye de. Eén hoiyér ar bóle íba hoódde, bout din bade duk danna gorí uggúa gai goru zurailam de uwá gorur malik bonibolla. Uggúa goru só biyaiye de, foóila cúrut íba kattú loi zargói. Eén hoói hoói bóle manúic íbaye ó raza tinnúa asé de, baccá de uwá, éçe uggúar hañsé bisar diya. Hoódde, za tuáñrar giya MP re bisar dogói, bisar logiyé. MP íba, íbaye bóle furista tinnúa híra moti loi hátor mazé. Hoówa. Foóila cúrut bóle gura loi zai, zibár hañsé bisar dibo hoiyé, íbare híra moti uggúa golai diya gottó, gúc di félaiye. Íte faiyóre hoódde ki, añár íba kádor, hoódde añárar bisar loi aiyér, añár loi ekzone bisar der, hoódde bisar gán onottún sóhi báfe gorí diya foribó. Kitab mazé lekédde. Ó bazi, góror malike dhairek bisar dito giyé, zaire bacá sábore hoódde, bacá sáb, ibá gorossó ibá biyaiyé dé, añár gai goru ibáye. Hoóde manúic ibáye gúrar fisé fisé montor eggúa foriyóre, añár gorossúa ibár gúra sóhori liyaiyé dé, e bisargán onottún gorí diya foribó. Ibá bóle giyói taajjub ói giyói, hoóde keéngorí bisar goittám, híramoti eggúa fai ela hoilla goittám. Ela manúic zibá gúrar uore giyé wá, fírista ibá zucí añáder, bacá sáb, one bisar goríbar sóiyi goró. Gorossó ibá zodi gai gorur fúañti zar dóile ibá gai gorur malike fai félaibo. Gorossó ibá zodi gúrar fúañti zar dóile gúrar malike faibo. Hoóde thík asé. Faisala goródde bóle, ó gorur malik, gúrar malik, gorossó ibá eri diyóm, gai gorur fúañti zar dóile gai goruwala fai félaibo. Gúrar fúañti zar dóile gúrar malike faibo. Eri diyé mottor gúrar fisé fisé zargói. Ibá hoódde ibá to gúra ibá ede sóna, gúrar malike fai félaiyé, ibá to biccác no zar. Ar eggúa asé dé bacá sáb ibár hañsé giyé, zadde hoi faijjé re ibá agottú zai gúrar cók loiyóre, ibár eggúa dhúkai di, híramoti. Bái, hoóde añárar bisargán sóiyi gorí diya foribó. Añár loggo manúic onor hañsé bisar loi aiyér, onottún e bisargán sóiyi báfe gorí diya foribó. Gai gorur malik bóle hañdi hañdi giyé, ó bacá sáb, folana Abdullah empi sábore gilam, empi sábore bisar dir ar añár bisargán sóiyi no goré, onottún añár bisargán sóiyi báfe gorí diya foribó. Hoóde ki? Añár goruye gai só ibá biyaiyé dé, zibá gúrar fúañti dahá za. Añár gorossúare montor fori gúrar fisé fisé liyaiyé dé, e gorossúa añáre loi diya foribó. Ibáye hoódde, gúrar uore gorí fírista eggúa giyé dé ibáye hoódde, faisala endilla goríba dé, gorossúa eri diba. Gúrar fúañti gilé gúrar malike faibo. Gai gorur fúañti zar dóile gai gorur malike faibo. Engorí bisar goró. Hoóde thík asé to. En hoi ibáyo bóle híra faiyé mottor. Ibáyo bisar yián gorí di félaiyé. Ódode gúrar malike faiyé. Ibá to hoóde areggúa bacá asé, ibár hañsé zai. En hoiyóre tin lombor bacár dorbarot giyé, zaire hoódde, bacá sáb, agottú zai híra eggúa dhúkai di, ibáye gúra loi zai. Ó bacá sáb, gorossúa ibá bóle añár goruye biyaiyé dé, hoóde. Kintu añár goruye biyaiyé dé thík asé, manúic ibáye montor foriyóre jadu goijjá manúic ibáye gúrar fisé fisé añár gorossúa liyaiyé dé, e bisargán onottún gorí diya foribó. Gúrar malikore hoódde, hoóde ibá tuáñr náki gorossúa? Hoóde. Hoóde bisargán one sóiyi gorí gorí do. Fíristaye hoódde ibá maincór cókole giyé. En hoiyé mottor bacá sábe hoódde añáttu háis óiye. Hone hoódde? Bacá, tin lombor bacá hoódde añáttu macík óiye. Ó ma, morot fuaindóttu macík ó náki? Hoóde macík kiyá óito? En hoiyé mottor fíristaye hoódde morot fuaindóttu macík no, maiyafuaindóttu óde, maiyafuaindóttu óde na, mace mace macík, morot fuaindóttu macík ó náki? Tuñí kiyá macík óiye hoilá? Óiye bacá sáb, óiye folana bái, añára morot fuaindóttun macík óiye hoilé zendilla biccác no gorór, guraye gorossúa biyaiyé hoódde yián añí biccác no goijjóm, ódode gorossúare gorur malikore di félogói. En hoiyóre bái, ibáye hoódde fírista zibá insánor cókol loi ibáye hoódde, ó bacá sáb, tuáñlla bóli Allah pake razi ói giyé goi, tuáñr thíkana jonnot. Ó duní zon duniyaittá de félo giyé goi, ó duní zon morilé mottor jahannamot zaibo. Subhánallah. E musolman bái bondú ól, añí edde zodi bisar zodi gorí no di dóile insáf hísafe, córiyot onuzai zodi bisar no gorí dóile, onno sab onuzai sók soya mok soya bisar gorí dile, añí edde onottún aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé jahannamor asami boni jahannamot za foribo. Etolla musolman bái boin, duniyaittú zaite añí edde onottún duniyair mazé húciyare sola foribo. Ek báiyor mal zodi arek báiye lot fal goijjé dóile, aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé kobul óiye de endilla, neki di féla foribó. Kobul óiye de endilla onar amal nama de direct kobul óiye de endilla neki fotiyólaré di féla foribó. Tin lombor or mazé, ek lombor hoódde ek báiyor maloré ek báiye bebár, batel torika loi bebár gorí no faribá. Dui lombor or mazé zai goitté razi no, besa kinar maiddome gorí faribá. Tin lombor or mazé Allah formadde, "ولا تقتلوا أنفسكم." Tuáñra ek báiye arek báiyoré kotol no goijjó. Ek lombor or mazé tuáñra imane faida dibo, batel torika loi ek báiyor mal arek báiye no háiyo. Hái faribá, besa kinar maiddome córiyot onuzai. Dutiyo lombor, tin lombor or mazé Allah formadde ek báiye arek báiyoré zane furai no félaiyo, ek báiye arek báiyoré kotol no goijjó. ولا تقتلوا أنفسكم. Ek báiye arek báiyoré kotol no goijjó. Ó musolmanor fordanocin ma boinain ól, ó murubbi keram ól, hás gorí bortoman zomanar mazé ek báiye zodi arek báiyoré zodi kotol goré de óile, Allah formadde areggwá ayator mazé, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ze honó uggwá musolmanor balega maiyafua morotfuaye ek báiye arek báiyoré kotol goríbo, ek boine arek boinoré kotol goríbo, manúic únottú bóle abadul abad jahannam mazé táka foribó. Musolmanor ma boinain, beci báiyain ókkol asé de, kessú manúic fáñci hái mori zargói, kessú manúic suri hái mori zargói, kessú manúic bic hái mori zargói, kessú manúic endilla gorom mazé táki táki unduror dawa hái mori zargói. Ó musolmanor ma boinain ól, zetará fáñci hái mori zargói, zetará bic hái mori zargói, manúic únottún hámaka jahannamot za foribó. Endilla juanor lot fa zadde, endilla maiyafuain lot fa zadde. Ek báiye bóle areggwá boinoré saiye, íbare ítare no de bóli golar mazé roci táki fáñci hái mara giyé, fáñci hái marodde no, tuáñttún jahannamot zola foribó. Endilla maiyafuainde de bic hái moijjé de óile, maiyafuainde fáñci hái moijjé de óile, morotfuainde bic hái moijjé de óile, morotfuainde fáñci hái moijjé de óile, tuáñttún jahannamot za foribó. Endilla nizoré nize suri hái mara giyé de óile, hútkuci goijjé de óile, ó morotfua maiyafua, ónottú jahannamot za foribó. Ó Rohingya musolmanor ma boinain ól, aziya házar házar maiyafuain ól fáñci hái mori zargói, fanit dhufi mori zargói, bibinno zagar mazé, doriyar mazé sofor óibar cót mori zargói de beggún hútkucir endilla nize baze foran diye fan óibo. Tuáñr fua tuáñttún boro óiye de né, Malaysiar zominot di foredde ma boinain ól. Musolmanor cúndor cúndor ma boinain ókkolore el gorí Bormar zalem ókkole dóri rep goredde musolman báiyain ól. Ó musolman fordanocin ma boinain ól, fottí din netor mazé dekódde né, hodún hodún ma boinain ókkol uidda matá dóri social mediar mazé viral goijjé de. Zedún ma boinain ókkolore nizor ma bafe bidecor mazé langa bodon gorí córiyotor belain uzu zai bidecot di feraibo, eilla addan fotor mazé morotfuainun, maiyafuainun accident óibo. 2 din age ba 1 din age 900 foijjonto manúic ekebare dhufi mara giyé. Ó musolman bái bondú, sinta gorí báfi so, Bormar zominor mazé, Arkanor zominor mazé zedún manúic mari no fele, hedún manúic dhufi mara giyé. Ó musolman bái bondú ól, sorkar dóre háiba de na, Allar zikir goró, fikir goró. Arkanor zomin kengori loibo de ainor fikir goriba, thaime thaime nomaz foriba. One zodi Allar hukum rosulor torika mutabek solot de óile, biya di no faredde zer faibar biyar bondobosto gori diba. Malaysiar zominot ze biya goribo de no, Indiyar zominor mazé zur milaiye de no. Tui zodi Malaysiar zominor mazé di farar, Indiya di farar, thík asé, osubida nai. Maze maze zodi hono department-e, hono dahati dóri zodi onor zer fare rape goródde óile, e rape gorar guná ín ibattú óibo de no, bammattú yó double double guná óibo. Musolman maa boinain ókkol, Bormar zominor mazé zedún hoctho no fa musolman maa boinain ókkole Malaysiar zominot zaibar cót yáttu dui dhabol hoctho far. Ó musolman bái bondú ól, memorir mazé virus ke dhúkke onorattún, ehón bortoman zugor mazé zedún Malaysiar zominot zar, ekkán bóle iín eçe boro bot nái, cóñço cóñço bot zadde, mas maredde bot ó báiyain ól. Zedún Malaysiar zominor mazé zadde maa boinain ókkol asé, di feçadde baf báiyain ókkol asé, ó musolmanor juwan, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde zodi ek dór Malaysiar zominor mazé zaidde óile, hámaka accident or fotót foriyum. Eçe bóle en en mamela ókkol solé de, zodi yó ba bot zodi dhufi zargói de óile, onoggane ekzone arekzone fanir mazé felai de. Ó musolman bái bondú ól, ekzone zodi arekzone fanir mazé felai de óile, yián ó kotolor hátar mazé uçíbo. Zedún manúic niki kozar mara mori zaibo, iín nize baze foran diye fanoibo, un beggúnottú jahannamot za foribo. Ó musolman bái bondú ól, fanir mazé foillé cóhid, gasóttu foillé cóhid, oinot furilé cóhid, thík asé. Hoilla cóhid de uggúa manúic tobilikor mazé zar, doriyar sófor ói, hotá buijjó. Ar uggúa manúic otóba hój goitté zar, uggúa manúic bóinoré saitó zar, doriyar sófor ói báiyoré saitó zar, baforé saitó zar, endilla uggúa dini musolman saitó zar de óile, eddúrot zaibar cót doriya bái zar, eçe bot dhufi moijjé de óile, manúic íba cóhid óibo. Zodi duniyar górose thiañ hamaibálla, duniyar mazé faragot gorí solibálla, bure laine zaibo, manúic un beggún kozar mara moribo, in beggúnottún óito fare jahannamot za foribo. E musolman bái bondú ól, endilla kemor mazé asé de manúic un cúndor gorí no soler né? Allah pake tarár wacca marer niki? Ítara zendilla foran, onora zor gorí ítarattú endilla foran asé de no báiyain ól. One zodi hút endilla nize baze foran di felo de óile, buçor mazé fottí din hóboror mazé hoódde buçe buçe manúic mora zadde iín tuñí fúnoro, toóu zodi tuñí buçot gorí zor de óile, bot yián zodi dhufi moijjé de óile, maiyafua morotfua, añí edde onottún jahannamot za foribo. Étolla Allah formadde tuáñra, ولا تقتلوا أنفسكم, nizoré nize hálak no goijjó tuáñra, fáñci hái no moijjó, bic háile no moijjó, fanir mazé zam mari no moijjó, ek báiye arek báiyore kotol no goijjó, no goró de óile, fanit dhufi no moró de óile, tuáñr iman anaye tuáñre jonnot foijjonto foóñsai dibo. Ó musolman bái bondú ól, Malaysiar zominot zailé zo, Saudi Arob zailé zo, bibinno zagat zaiba zo, Allah zodi onore tuáñgor zodi no banadde óile, honodin tuáñgor boni no fariba. Ó musolman bái bondú juwan ól, Malaysiar zominor lalos goredde báiyain ól, ehónor zomanar hálot zanon né? Zedún fuain ókkol 2022 otóba 23 óite endilla Malaysiar zominot 23 óite giyé, un fuain un beggúnottún mura mura zibon gorá fodde beci báiyain ókkol asé. E musolmanor juwan ól, nizoré nize hálak no goijjó, hálak goijjó de óile, añára zodi doriyar mazé dhufi moijjí ba garir mazé accident moijjí de óile, añí edde onottún jahannamot za foribo. Étolla Allah formadde, ولا تقتلوا أنفسكم, tuáñra ek bái arek báiyore kotol no goijjó. Allar foigambor ar uggúa hádisor mazé formadde, honó uggúa manúic, uggúa báiye zodi ar uggúa báiyore kotol gorí félaiye de óile, uggúa manúic kotol goijjé dóro, kemor 14 lak manúic, 16 lak manúic beggún mocorar sáte mari félaiye. Íbaré Allah bóle manúic un beggúnoré, Allah bóle en kisimor naras óibo, kisimor naras óibo. Tamam duniyai fano gilói zeddúr naras no óibo, uggúa imandar manúicoré mari félaile, zane furai félaile, héndilla Allah naras ói zaibo. Uggúa maincóre zodi honó uggúa tamam duniyar maincé zodi miliyóre uggúa imandaroré mari félaiye de óile, Allah formadde tará beggúnoré jahannamot dite añáttun honó forwa no óibo. Étolla Allah formadde tuáñrar imane faida dibo, iman anódde óile tuáñra ek bái ar ek báiyore kotol no goródde óile, tuáñr iman yíane jonnot foijjonto foóñsai dibo. En en maiyafuain ólottu giyé dé, 4 maicca fuain, endilla 5 maicca fuain, endilla dabai ocút háiyore félai dedde bout maiyafuain asé. Aidda ailla kiyamotor maçor mazé Allah formadde, "وإذا الموءودة سئلت، وإذا الموءودة سئلت." Aidda ailla kiyamotor maçor mazé bacca dorgur goijjé dé, bacca félai diyé dé, inor babote Allah pake sual goribo. Dine malor fua zodi félai diyé dé maiyafua, ónottu aidda ailla kiyamotor maçor mazé katelor hátaror mazé tuáñttún uçá foribo. Etolla Allah formadde, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." Tuáñra hábaibar dhore, maribar dhore, salaibar dhore, tuáñra nizor gura gura masum baccare mari no félaiyó, zane hóti no goijjó, zane furai no félaiyó, háboiya saloiya hon. Allah, "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Duniyar mazé zedún muhlukat ókkol banaiye Allah Robbul Izzote, beggúnor rizukor bebosta bóle Allah goribo. Añí edde ónottún honó tension gora foitto no. Zedún bacca óibo goi, añí edde ónottún honó tension gora no foribo. Rizukor bebosta Allah gori dibo. Kemot añára Bormattú aiyídde hone ek bosta soil ainno de. Hone endilla suri mas ho kezi ainno, decci ainno na? Nuani baade hábai fare diba honnúa? Ó bazi, Bormar decor mazé ges sula deikkó né? Nokkarani bout ki dole nokkaritam de, nokkarani de no deki. Edin nazo niyamot Allah pake añí edde ónore hábar duwa. In hái háiyore añí edde ónottún Allar cúkuriya gora foribo. Etolla Allah formadde, "ولا تقتلوا أنفسكم." Tuáñra ek bái ar ek báire kotol no goijjó. Nizore nize, nize baze, nizore nize mari no félaiye, fáñci hái no moijjó, suri háiyore no moijjó. Ei tinnán ham zodi añí edde óne gorí dile, tuáñr iman anaiyane, tuáñr imane jonnot foijjonto foóñsai dibo. E musolman maiyafua, morotfua, bout maiyafuainde sual gore. Honó uggwá maiyafuattún aijja aijja fuain, aijjó fua óiye de íba dud no sáre, hom fokkó 2 bosór dud há fore. Eçé bútore, bosóror bútore zodi areggwá fua feçot giyé goi, ela dhoóñr fua ziba areggwá óiye aijjó dud há, fua íba feçor mazé areggwá giyé goi, íbare zodi raké dóile fua ziba dud hár íba mara zaibo, ocúk ói ói tákibo. Yíanor zoriya dhifu maron, ocúd háire azare ekkená gorí duri gorí faribo, fua óiye de íbar hefazotolla. Zodi bacca íba 4 mac diya giyé goi, 5 mac ó giyé goi, ek duror mazé rakí diya foribo. 3 mac, 2 mac zodi feçor mazé óiye dóile, agor fua ziba dud hár íballai musibot aiyér, íba mara zaibo de dhor óiye dóile, feçor mazé 3 mac ba 2 mac óiye de fua íba ocúd háire félai di faribo, aijjó fua no, roktor dol óiye de, íba lari faribo, honó ocubida no óibo, agor fuar zan hefazot tákibolla. Musolman maiyafua, morotfua, añí edde óne zodi córiyot onuzai zibon gorí dóile, fuaindóre lalon falon gorí dóile, Allah Robbul Izzote rizukor bebosta gorí dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, ó fordanocin ma boinain ól, añí edde óne zodi kolima foijjí de iman ainle de íba mutabek soli dóile, Allah pake añí edde ónore gaibittún rizuk hábaibo. Ó musolman báiyain ól, ze honíkiya bóle iman aní, ainní duwa kolima foijjé de íbaya, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Íba foriyóre, íba mutabek amol goríbo. Allah bóle manúic únore boro boro musibottún basaibo. Boro boro musibottún basaibo. Musolman bái bondú ól, ek zomanar mazé uggwá bóle beci, Boni Israilor zomanar mazé uggwá zalem bacca accíl. Zalem bacca íbaye Bormar zominor mazé zendilla Mas saito gile guli mari mari feler. Endilla dhaktarhánat gile dóriyóre ziyól marer. Ziyót lot faiyót Rohingya musolmanore haçi feler, mari feler. Endilla ek zomanar mazé zai Boni Israil zomanar mazé uggwá zalem badcá accíl de íba bóle musolman dekíle kotol gorí felaito. Sulir mazé soraito. En goitté, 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 goitté asír mazé bóle musolmanor hátor mazé zibáye musolmanore haçito marito, íba dóra hái giyé. Musolmane fit morai bañdíyore badcár dorbaror mazé házir goijjé. Badcáye hoódde, ítare sulit no soraiyum, ítare zaniye no maijjum, kufo no maijjum, ítare dhoóñr uggwá dhefor mazé ek dhef faní di dhefor bútore dhukai, ítare ekebare mas hízaman hízai felaiyum. Mas hízaman hízai maijjum de ítare. Ó musolman bái boin, kolima córifor keén fozilot? Ó musolman maa boin, aziya añí e dónor góror mazé dini dinta rongor tali, endilla gan bazar awaz, honó góror mazé, bout góror mazé endilla táibo de tin tosbi sára, endilla talim gorá sára hána no hádde bout gór tákibo. Bazo gorí endilla lot fazadde góror guccítiya nomás no forer, ninnam tal bazana, gan bazana zargói de bicí manúic asé. Añí e dóno zodi nizor góror mazé kolima córif foritam, Allah pake añí e dónor góror mazé rizukor bebosta gorí dito. Gaibottú rizuk aái zaito onoggane. Onor zamaitlai ham muháiya ói zaitoi, onor fuainde ham faito, onor fuaindottu ocúk no óito. Zodi añár gór ganor zodi sáhaba keramor góror moto kolima fori fori nizor fuaindore cíkka ditam, añár góror mazé honódin mosibot no aito. Dhefor mazé dhukai diye, ek dhef faní loi sular uore di felaiyé. Ó bazi, ettór mazé tolottú oindora diye, ítare zedún naki Allah asé bóle beggúnor mataiye. Hoóilla bóle beloré hoódde, ó bel, toré eto bosór fuza gorílam, añár ekká tuáñrattún dhef íbattún basa foribó. Bele kiyólla sar? Bele saibó né honódin? Endilla miyólaré hoódde, ó miyóla, tuáñraré bout din fuzilam, tuáñrattú zot diyóre onin nifai diya foribó. Ín no fúne. Miyóla diyé de hone? Bel diyé de hone? Beggún matá saiyé, late dozaró matá sailé beggúnor matá saiyé. Lasottú zettór mazé gorom fanír mazé bóle hízer. Ó Allah, bout din bade buzí farilam, añí zibon bór nosto goillám de nizor zibonoré. 50 bosór, 60 bosór foijjonto onor muhúlukore fuza goillám. Edún muhúlukore uwa dhaki sailam de honíkka bondú nor. Bifodot foillé bóle bondúr forikká. Ó Allah, etodin no buzí de Allah, añí onoror iman ainlam de, toba gorílam. Ó Allah, tui zodi añáre dhef íbattún hefazot goródde óile, añí onor uore iman loi aiccóm. En hoi zettór mazé dhefor bútore Allaré mataiye, Allar nam bóle Rahman edde Rohim. Musolman bái bondú ól, Rahman edde Rohimor awaz zettór mazé Allar bonda íbar zubanottú dhefor bútore bebohár goijjé, Allah pake en uggwá batas edde zor nazil goijjé de, ze zor diyóre oinni figiyé goi, batasor zoriya dhefore bóle háwar uore tuli felaiyé. Subhanallah. Háwar uore tuli feling uore fán uore uitte, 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 uitte bóle dhef íbare en ekkán zagar mazé felaiyé de, ze zagar mazé Allah no dhake, Allaré no mane, en ekkán Hindu borgar Kiristanor decót felaiyé. Dhef íba zettór mazé háwaror uore dec yíanor Hindu borgo zedún asé, beggún moidanor mazé neeli giyé. Ó ma, añára óre Bormar decót accílam de yá dhulbazi hodún tuli no dito, ín añára saidé duñr udir bilor mazé zaitam. Anoka ciz dekíle, yá yó dhef uggwá zettór mazé háwar uore urer, decótta manúic beggún neeli giyé goi. Decór manúic deinle mottor fán mazé bóle dhef félai di maincór. Saádde dhefor bútore uggwá manúic furaiya faní, ekkán faní no fore fán, háwar uottú urai aní fari diba honnúa? Biccác lage né? Kitabor mazé asé. Enne mottor, baccá íba hoódde, لا إله إلا الله موسى كليم الله. Ó mare. Ettór mazé ó báiyain ól, añár hotá fúno onora, hoóde ki? Añár boyos óilde 62 bosór óiye, 62 bosór foijjonto aññí beloré fuñza gorítam, aññí sanoré fuñza gorítam, añár edde fibár mazé musolmane hízaibálla sular uore tulí dil. Añárar zedún rob ól asé, Allah ól asé, beggúnor matái sai, zeto matái eto añár ónor gorom bicí tes ói zagói. Iínoré bad di zettór mazé aññí edde ónoré banaiyé dé, asman banaiyé, zomin banaiyé, rob íbaré matailam. Allah pake zon nazel gorí óno nifa diyé, dhefibáre háwar uore tulíyoré ónora foijjonto foóñsai diyé. Subhánallah. E Hindu borgo, zedún Allaré no manodde manúic ól asó, añár dhikka zodi onora musolman ódde óile, tuáñra duniyair mazé kamiyab óiba, ahérator mazé kamiyab óiba. Jahannamor óine no furibó de hono hor, duniyar óineyo onoraré furi no faribó. Eén zettór mazé híye, ar íbar zubanottún hotá yián furi, zedún manúic bóle saitó giyé manúic íbaré, لا إله إلا الله محمد رسول الله kolima fori saitó giyé dé manúic ún beggún musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, aññí edde zodi Allar hókum Rosulor torika mutabek soli dile, aññí edde onor ahlakor zoriya, aññí edde onor ebadotor zoriya, zedún manúic dinor rastattú lami zargói, ín beggún din mutabek soliya bonibo. Ó ma ólle, zedún ma boin ókkole córiyotor bebosta soler, zedún ma boin ókkole endilla córiyotor belain haz gorer, endilla musolmanor ma boin ókkole zodi Allar hókum Rosulor torika mutabek soli dile, aññí edde onor ma boin ókkolore duniyait de ahérator mazé Allah pake kamiyab goribo. Musolman ma boin ókkol, ó fordanocin ma boin ókkol, bout ma boin ókkol ene lot fa giyé de bazi ól. Keén? Uggúa morotfuare nerottún endilla bibinno zagattún nombor loire, nomboror maiddome ítar loi muhábbot gorer mobailor maiddome musolman ma boin ókkol. One aij foijjonto bekum no táikko. Musolmanor Ruáingga ma boin zedún asé, becicca ma boin, zune Allar hókum no mani, oinno alga furuc loi hotá hoi, mobailor maiddome hotá hoiye, becicca maiyafuaindóre social midiyar mazé bair gorí diye. Juan ókkol zune mobail bebohár gorí ítara lot faibo. Ein maiyafuaindóre lot fa giyé de musolman bái bondú ól. Dari Ruáingga musolmanor ma boinaindóre sóbi só, rekod só, social midiyar mazé bair goijjé. Musolmanor, Ruáingga musolmanor ma boinain ól, onor baf maye ziyán mazé biya dibo, yían mazé razi ói zogói. Onor baf maye ziyán mazé biya dibo, Allah razi óibo. Tuáñr baf ma razi ódde óile Allah razi óibo. Tuáñttún zibonor mazé honódin hoziya fosad no óibo. Zibá netor maiddome, mobailor maiddome biya goríba, íba 1 bosór baade otóba 2 bosór foijjonto zibon gorí rastar mazé loi zai tuáñre felaiyóre ar mikká táibo goi. E musolman ma boinain ól, bosór thiyak endilla tuáñre 20 bosór, 22 bosór foijjonto tuáñre lalon falon goríyóre onor ma bafor hotá no manodde óile onolla bóli Allah naraz óibo. Onor baf ma naraz óibo de hon hor, Allah pak onolla naraz ói zaibo. Endilla ma boinain ókkole zodi Allar hókum no mani, baf mar hotá no mani, biya cádi goródde óile endilla biyar mazé honódin borkot no óibo. Ó musolmanor fordanocin ma boinain ól, Allah Kuranor mazé formadde, قل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ó musolmanor ma boinain ókkol, Allah formadde Kuranor mazé, ó nobi Muhammad Arobi, one ekka musolman maiyafuaindóre hoi do, keén? يغضضن من أبصارهن, sogor ekka hefazot goitto ho. Maiyafuaindóre hoódde, ma boinain ókkol, sogore hefazot goitto hoódde onorare. Kiyá? Sogore zodi hefazot gora mane ki? Zedún manúic ókkol loi no matibálla mana goijjé, ítarar ikká no soón, no maton. Sogór hefazot. Kintu zar loi matibálla hoiyé, íbar loi matilé sóab óibo. Nizor zamair cehera uzu soón sóab. Nizor bafmare sailé sóab. Nizor mar ikká sailé sóab. Nizor fuaindor ikká rahámotor nozore sailé sóab. Zodi endilla Allah pake jayez no de dua, no matito mana goijjé de endilla morotfuain loi matti dile maiyafua, añí edde onor maiyafua zodi no matito hoiyé de endilla morotfuain loi matti dile, añí edde onottún kobira guná óibo. Musolman maa boináin, Allah formade, يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Ó musolmanor maa boináin ókkol, onor imane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Ek lombor or mazé batel torika loi tiañ foicá ek báiyor malore ar ek báiye hóti no goron. Malaysiar zobinottún en en maa boináin ókkol lot fazar, mobailor maiddome kontek gorí eskai tiañ hái, tiañ foicá rattor mazé háiye óiye, tar foddin bosór, 2 bosór, 3 bosóror baade sim man bodoli notun sim golai di, aijja íbaye duk gorí gorí tiañ foicá mace mace fathaito, fua íballe kol no gore, mobailor maiddome hotá no hoó. E musolmanor maiyafua, ar ekzonor hók zodi háiyot dóile, tui zendilla biya goribi gorgoi asmanor tarar moto cúndor morotfua biya goilleyó, tor biyar mazé honodin borkot no óibo. Ar ekzonore dúka diyó de noó, ar ekzonore fokkorai goijjó de noó. Tuáñre Allah pake endilla dúka dibálla, endilla manúic uggúa milai dibo. Étella duplicate gorí, endilla tuáñgor bonibálla, foicáwala bonibálla, ek báiyor malore ar ek bái endilla batel torika loi bebohár no goijjó. En en musolmanor murubbi ókkol lot fagiyé de, Malaysiar zominor mazé uggúa fualle kontek goríyore, ítara hotá hoite hoite nizor zer fuare lagai diyé, en en kemor mazé manúic lot fazar. Ó murubbi keram ól, one to onor zer fuare biya dibálla ar uggúa alga furuc loi lagai diyó, thík asé. Lagai diyó de yián onottún fosón lage de, kintu onore banai de Allah. Onore nosihát goríbálla, onore jonnotor rasta deháibálla ze poigambor gó di feçai, íbayó nafosón goijjé. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, tin kisimma maincólla jonnot keliyar haram. Ek lombor nicákur, dui lombor maa bafor naformani goríya, tin lombor mazé ó maincólla jonnot haram. والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Ar ze manúic ókkole maa baf duizon táki baade alga furuc loi nizor bouwore, nizor zer fuare mobailor maiddome hotá hoibálla lagai dibo, sorasori hotá hoibálla lagai dibo. Zodi baf maa kúci ói dile manúic ókkolor doiyus hoó zaibo, endilla doiyus maincólla jonnot haram. Musolmanor fordanocin maa boináin ól, añí edde onottú zodi duniyar mazé imandar boni solito mone hoó de óile, Allar hókum Rosulor torika mutabek sola foribo. Engori soille de óile, onolla gaibittú en ekkán biyar bebosta ói zaibo, ziyánor mazé honodin hoziyar fosad no óibo. Hozorot Umoror zomanat mazi duizone bole dud besi besi sole. Toki Ismail sábe kitabor mazé lekér, bana dud bese de. Dud bese bese añárar Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ziba accíl íba dui lombor holifa. Ratiya e zomanar hono MP montri nan gúm zai no táito, ettiyar adol badcá. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu dine dintiya Baitul Malor haz gorito. Yar fore raite rait bor bole cáhi inu foron kúliyore tas kúli felai, pablikor hóbor fori gerame gerame gurito, haro góror mazé hañda hañdi gorer, haro góror mazé tiañ foicá nai, haro góror mazé soil nai, iín beggín saik goitto, zaite zaite ekkán bole gang saidor mazé giyé, saádde gór ekkanot mazé bole maiyafua uggúaye gai goru uggúattu dud duwádde dekér, dud duwádde fottí din bole 1 kezi dóre dud faito, 1 kezi dud faile ek ári furaito, yían besi 200 tiañ faito, 100 tiañ loi bazar gorito, ar 100 tiañ zoma gori rakito. Óma, edin bole Umor rodiyallahu anhu zaga yíanot giyé de edin azzar faiyé de mana, adá kezi. Mare hoódde, "Amma jan, aziya dud nuaiyé to adá kezi faiyé de." Etor mazé buri maye hoódde, "Ó futuni, ar adá kezi faní miyai de." Adá kezi ki de? Faní zodi miyai diyé dóile, e zomanat dóiyore ki saiyó na, camic gola dile uñíto foribá de. Uottú kini gorí yane, tolottú beggín faní. Añárar 1000 dóibo, 6000, fottí din añára hoddúr zon 1000 dóilo, ekkán dóile bana háite dói, ar háite mon no hore háite, dói háile de peran dud háile háite ek dóilla ódde. Ek dóilla faní ódde. Ére giyére ar maye hoódde hoódde faní miyai de hodin adá kezi. Zer fua dindar maiyafua, nekkar maiyafua, e musolmanor maiyafuain, onora cúndor gorí fúni lo. Dindaror sáte solile, Allare dhore dhore soledde óile, maiyafua ibar nekar bondobosto gaibittú ói zagói, biyar bebosta. Maiyafuaye hoódde zer fua, "Ama, zodi azzér dutor mazé zodi azzér faní miyai dile, añárar zomanar mazé hólifa uiththé de Umor, ibáye to fiçor dara báñgi félaibo, ibáye to boro cásti goríbo." Hoódde Umore dekér né ki? Umor óiye de Tennafor mazé, añár óiye de eçé Kutuf Along. Umore zanen né ki? Zer fua to dindar maiyafua, maiyafua hoódde, "Ó ma, zodi Umore no dekíleyó, Umorore banaiyé de, añáre banaiyé de, sára kainat banaiyé de uggúa zat asé, ibáye dekíbo. Umore no dekíle no dekók goi na, Allah dekíbo." Honikiyá duplicate gorí mal besibo, Allar pegambore formadde, ibá maiyafua óile ók goi, morotfua óile ók goi, añár ummotor bútore no óibo. En hoiyóre maiyafua hoódde, "Añí faní miyai ditam no." Hózorot Umore hoódde, Aslom asé fúañti. Hádem uggúa, "E Aslom, gór yián thík gorí lo, ót gorí lo, aidde háilli tará dunú zonore kuçor mazé nizai, dunú zonore hásari." Ót goijjé. Tar fordin beinna fozor 9ta baze, rumor mazé goillé, hásarir mazé dhúikke, Aslom adde Zaid ibne Háresare hoódde, "Tuáñra za, zaire maiyafua dunúware matá liyai goi, Umore dhaker hoiyó." Dhaki dhaki hoódde, "Onorare Umore dhaker." "Ó Allah, hone maribó ni?" Umore rattor mazé dhaker hoiyé, tará dunú zon giyé, tíya gorí fur manúic. Mojlisor mazé borfur manúic. Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu formadde, "E maiyafua, goto haliya gai goru uggúattún dud duiyé de maiyafua ibá honnúa?" Hoódde, "Añí ze." "Dudor mazé faní miyai dito hoiyé de ibá honnúa?" Hoódde, "Ibá añár ma ze." Hoódde né ki? "Tuáñr ma né ki?" Hoódde né, hoódde, "Ji." "Dudor mazé faní miyai no dibo hoiyé de ibá honnúa?" Hoódde, "Añí." Etor mazé Hózorot Umore formadde, "Ó añár sáñti báiyain ól, Allar nobir suhubot faiyé de manúicor sáhaba keram ókkol, endilla maiyafuain zodi duniyair mazé no tákito, endilla abeda morotfua maiyafuain zodi duniyair mazé no tákito, Allah pake bóle duniyare no rakíto." Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boináin ól, Hózorot Umore formadde, "Honókiya asó né e maiyafuare biya goríballai?" Allar poigambore formadde, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allar poigambore formadde, duniyair mazé bicí lafor ciz asé, ére bútore honókiyaye bicí lafot zaibo, lafot zaibo, lafoman óibo de. Ze honíkiya uggúa nekkar maiyafua biya gorí faribó, manúic íba duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. E juwan ól, abiyata morotfuain hone asó hoó sai, maiyafua íbare biya goríballai. Honókiya endilla maiyafua biya goríbo, dindar maiyafua, hók halal siné de maiyafua biya goríbo. Fua íba biya goijjé dile maiyafua íbare duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. Alhamdulillah. En hoiyóre honíkiya bóle nái. Abdur Rohmanore hoódde, "Tui biya goríbi né fut?" Abdullare hoódde, "Tui gorí?" Hoódde, "Añí goittám no." Etor mazé Abdullaye biya no goré. Hózorot Abdur Rohman Umoror fua, íba biyata fua. Abdur Rohmane hoódde, "Ó abbajan, en óile añáre biya gorai do." E musolmanor fordanocin ma boináin ól, aziya uggúa dud besoiyar maiyafua, fordar sáñte soilné de Allar tokowa raikké de uwa, dui lomboror hólifa Hózorot Umoror futor bibi boinné, kiyólla hoi faro né? Allar tokwa kolofor mazé rakí zettór mazé Allar hókum falon goijjé, uggúa duniyait de ahérator netar fuar bibi boinné. Subhánallah. E musolman maiyafua, óne fosón goródde ziba morotfua asé íba to Allah ó fosón no gorér morotfua íbare, nobiye ó fosón no gorér, tuáñr bafe ó fosón no gorér, tuáñr maye ó fosón no gorér. Óne zodi fosón goijjó de óile, hámaka biya goríle, biya yíanor mazé ek din no ek din tuñí gol háiba, yíanor mazé honodin tuñí bála gorí zibon gorí no faribá. E musolman maiyafua, onottú zodi jonnotot zaito mone hoódde óile, ek lombor mazé zai nizor iman mutabek amol gora foribo. Dutiya lombor mazé endilla fordar sáte sola foribo. Tin lombor mazé zer musolman maiyafua, nizor corom zagare hefazot gora foribo. ويحفظن فروجهن. Nizor corom zagare hefazot gora. E musolman maiyafua morotfua, Allar poigambore formadde, ze honó uggúa maincé bóle diyan cizor zema loi faribo, Allar poigambore formadde íbare jonnotot donnan añí Muhammadottún wajib ói zaibo. Hámaka manúic íbare zimma añí loilam. Ek lombor mazé poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Ze honó musolmanor maiyafua morotfuaye nizor zubanore hefazot goribo, zuban yíanor zoriya bazi ól, kissú maincór dil báñgi de maincór uwa, kissú manúic obonot accíl de maincóre bonai fare zubanor zoriya. E zuban yíanor zoriya maincóre, gom maincóre hóraf gorí fare, hóraf maincóre gom gorí fare. Etollá ze honíkka zubanor hefazot goríbo, Allar poigambore formadde íbare jonnotot loi zonnan añí Muhammode zimma loilam. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, zuban yían keén pobitro zuban. Allaye saito bóli feçor bútore zubanottún onor rizuk hábai farito. Zubanottún no hábai nagile fit gorí diyóre, 9 mac 9 din, 10 mac 10 din foijjonto Allah pake mar feçor mazé añí edde onore lalon falon goijjé. Eçé honíkka eén hoi faijjé né, honíkka, bazarottú sahator fúttu ín háya, eén honíkka hoi faijjé de asé né? Feçor bútore ziyata rakí faijjé de íba honnúa? Allah. Ín eré Allar kudurot. Musolman bái bondú ól, etollá Allah formadde añí edde onottún zubanore hefazot gora foribo. Poigambore formadde añí edde onottún nizor zubanore hefazot gora foribo. Zubanore hefazot goille poigambore zimma loi jonnotot nibolla. Dui lombor mazé, وما بين رجليه أضمن له الجنة. Dutiya lombor mazé Allar poigambore formadde ze honíkka nizor corom zagare hefazot goribo, Allar poigambore formadde manúic íbar zimma jonnotot loi zonnan añí zimma loilam. Alhamdulillah. Allah formadde musolman maiyafua morotfua, ولا تقربوا الزنا. E maiyafua morotfua, zenar hañsé no zaiyó. إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zena zodi goijjé de óile, maiyafuaye morotfuaye goillé goró, maiyafuaye goillé goró, Allar rahamotottún beci dur ói zaibo. Tinnán cizor zoriya bóle Allar arcó hañfibo, hoón cizor zoriya? Kitabor mazé lekédde tinnán cizor zoriya Allar arcó hañfibo. Ek lombor honíkiya bóle etimor mal hári háibo, etimor thiañ hári hái félaibo, zomin hári hái félaibo. Etim fua íbaye zodi sókor faní féladde óile Allar arcó hañfibo. Dutiya lombor mazé musolman báiyain, honó fuainde zodi nizor maa bafor hoctó di, sókor faní bair di nizor maa bafottún, Allar arcó hañfibo. Arcóye hoibó de, "Ó Allah, zeton foijjonto maa bafor naformani goródde fua íbar bisar gorí no do, oton foijjonto añí arcó no thoriyóm." Ó juwan ól, bafmar naformani goródde fuain ól, bafmare hañdódde báiyain ól, e musolman maa boinain ól, bafmare hañdódde maa boinain ól, óne zodi bafmar sókottú faní bair goijjó de óile duk diyóre Allar arcó hañfibo. Tin lombor mazé zaiz ze honó maiyafua morotfuaye beneká zena goríbo, aye zena gorí baade bóle gusól gorédde óile, Allama Jafor Kurci rahmatullah alaihi Zabdatul Waizor mazé lekér, honó uggwá maincé zodi beneká zena goríbo, maiyafua gorók, morotfua goillé gorók, zena gorí baade gusól gorédde óile gusólor faní zettót mazé meçir mazé foribó, meçir mazé foribar cáte cáte Allar arcó háñfibo. Nauzubillah min zalik. Allar arcói hoibó de, "Ó Allah, zetón foijjonto zena goríya maiyafua edde morotfuar bisar gorí no dos Allah, etón foijjonto arcó, añí arcó no thoijjó." Etor mazé arcóre hoibó de, "Ó arcór thóri zogói, zenakur maiyafua morotfuare añí Allaye jahannamor mazé zena goijjé de yíanor zoriya touba sára morot óile añí Allaye tarare jahannamot diyó." En bafe bóle cásti goríbo zenakur morotfua edde maiyafuare. Ó bazi, córom zagai, córom zaga bái oin dhukibó. Gal bái bóle gotgorai gotgorai añti gila bair ói zaibó. Ó musolman fordanocin ma boin ainol, juwan bái ainol, añí edde onottú zodi poigamboror fuañti jonnotot zaito mone hoódde óile bái ainol, añára zibon nanore nobi zeéngorí duniyar mazé solto hoiyé, oboido hazottún basa foribó. Sogore hefazot gora foribó, córom zagare hefazot gora foribó. Sulaiman ibne Yasar rahmatullah alai hójot zar, fotór mazé bóle gór táikke, ze farar mazé táikke gór ekkán bára gorí, Sulaiman ibne Yasar rahmatullah alai gór ziyánot táikke yíanor mazé bóle dec yíanor mazé uggwá maiyafua asé de, biccó maiyafua. Oboido haz goré, duñri bóle, raitor 12ta 1taye bóle Sulaiman ibne Yasaror kamarar mazé goillé. Óma, maiyafuaye hoódde, "Tui kiyólla aiccós?" Hoódde, "Añí hokkán mosola fusár goríbolla aiccí de." Óne boro alem de yián fúinni, hokkán mosola fusár goríbolla aiccí de, en hoiyér, "Accá, thík asé, boiyó goi tóile." En hoi bóle falangor mazé boiçók diyé, maiyafua zettót mazé falangor mazé héstan faiyé. Sulaiman ibne Yasare hoódde, "Añí mosola fusár goittó aiccí de noó, añár loi tuáñttún zorurot fura gora foribó, yáni añár loi zena gora foribó." Zettót mazé maiyafua hotá yián hoiyé, Sulaiman ibne Yasarottú bóle barbar ayat ibá monot forer, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Ayat ibá bóle zehénor mazé fori fori táker, "Ó Allah, aziya zodi maiyafua ibá zodi añáre zenar mazé lipto goré dóile, jonnotor naz niyamottún mahrum ói zaiyum." En hoi bóle ebabe hañder de, bilak dóri dóri, bilak dóri dóri hañder. Ma morile zilla maiyafuainde hañde, baf morile zilla hañde, en gorí bilak dóri dóri hañder. Maiyafua hoódde, "Ó Allah, beci morotfuain loi zena gorílam, fottí morotfuainde añáre thatthai mozzaki gorí gorí añár loi háñca mata goríto, kelaito, bibinno zagat gorí dóri dóri añár loi kelaito, háñca mata goríto. Aziya Allar buzurg ibá zodi mosollar céçat boi añár loi hañdedde óile, ibá no ki añár dustó? Ó Sulaiman ibne Yasar, aziya te guná no goijjóm, añáre ekka maf gorí do, Allar hañsé añí gunágar bondilla ekka maf só." Subhanallah. E maiyafua ibáye uggwá bála maincór suhbotot boicce mottor, zibon bór zena goijjíl de maiyafua zenattún ruki giyé. Sulaiman ibne Yasare hoódde, "Ó Allah, aziya zodi maiyafua bóle zena gorítam, añáttu to jonnotor naz niyamottún mahrum ówa foitto." وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ze honíkka Allah pakore dhorai, jonnotor arzu loiyóre gunáttu hefazot tákibo, zenáttu sori aibo, zena no goríbo, mouka faiba de zenáttu hefazot táki dóile Allah formadde tor thíkana jonnot. Subhanallah. E musolman bái bondú ól, añí edde óre nizor sogore hefazot goijjí dóile Allah Robbul Izzote añáre thíkana goríbo de jonnot. Junaid Bugdadir hañsé bóle ek maiyafua loi de bou zamai bóle ki de selec dóijje. Hóde aññí keén cúndor maiyafua deikkó na. Kaá rongor bolor moto maiyafua. Aññí zaré zeéndilla morotfua mone hoó héndilla morotfuaré gunár mazé lipto gorái faijjúm de. Háitile zamaiye hóde sai, Junaid Bugdadiré faro no sai. Hóde sai, yó no farim. Íba bóle háñs firolloi conna tonna foriyóre, anthi lagai, átor mazé oñçi di, uñçor mazé mehedi di, giyé, waz céc ói giyé, kuttali aiccí. Zaiyóre Junaid Bugdadi rahmatullah hañsé zai, "Assalamu alaikum," e hoi salam goríyore, ebar rumot zai boiccí. Maiyafuaré hoódde, "Maiyafua, one kittá aiccó?" Hoódde, "Aññí kittá aiccí, onoré hoó foredde né?" Hoódde, "One kittá aiccó de yián moksód hoó foribó." Eén hoiyóre ar Junaid Bugdadiré hoódde, "Aññí kiyólla aiccí no zano né?" Hoódde, "Kiyólla aiccó de?" "Añár ham óilde morotfuain loi burai gorór." Eén hoiyé mottor Junaid Bugdadi bóle e bafe uggúa Allaré dhaikké de. Dhoóñr gorí Allahu Akbar hoiyé zettót mazé dhak maijjé, maiyafuattú bóle tittir hañf cúri giyé. Subhánallah. Maiyafua e bafe hañfedde, meleriyar gas zoritte fán, gir gir hañfer, maiyafuaré hoódde, "Tui kiyá hañfor?" "Uzur, one zettót mazé Allaré dhak diyó, e bafe Allar dhor añár kolofor mazé goillé de, edin guná keén gorí félailam, Allah maf goijjé de hone zane, gunágin monot fori añár gaáre tíya gorí rakí no faridde. Uzur, añáre ekká toba goró, Allar hañsé añálla ekká maf só." Eén hoiyóre zenakur maiyafua dindar boni giyé goi. "Yaguddú min absarihim." Nizor sókore zodi hefazot goródde óile zenakur maiyafua Allar ebadottú dure giyé de manúic uddá din.